I tēnei wā tonu, kei ahau tētahi kaupapa epika mā tātou katoa. E rua noa iho ngā kupu, Raw Spice. He aha tēnei? He pātai pai tērā. He tūmomo pākihi mahi toi. Hoi anō, he āhua rerekē ēnei momo mahi toi i te mea ka peintihia e rātou ngā papareti, ngā reo irirangi. Heoi, i te nuinga o te wā, ka whakamahia e rātou ngā kōpae tawhito, arā, ngā vinyl records. Titiro mai ki ēnei. Boom! Taku mātua kēkē, āe, Bob Marley. Ha! Titiro mai ki tēnei. He pāpā anō, āe, Michael Jackson. Titiro ki tēnei. Boom! Toku tuakana, a Beyonce Knowles, he ataahua hoki. He mea whakamutunga, boom! Toku pāpā, āe, a Michael Jordan. Te maha hoki o ngā kōwhiringa, kei a koe te tikanga. Kare au te rūkahu, tūturu. Hei tauira, mehemea kei te pīrangi koutou ki ngā kaiwhakataki a Pukana, i ahau rānei, pātai atu, tuku pikitia atu, utua, boom! Kei a koe. Rawe nē? Mehemea kei te pīrangi koutou ki te mōhio ki te tukanga hanga o War Spice, anei he kiriata poto. Matakitaki mai. Tino kino te pai. Anei tā rātou pae tukutuku, mehemea kei te pīrangi koutou ki te tiro atu ki te nuinga o ā rātou kōwhiringa. Hei kōrero whakamutunga, whakarongo mai ki tēnei. Mehemea kei te pīrangi koutou i ētahi o ēnei taonga, tō koutou waimarie hoki i te mea kei te whānau o Pūkana ēnei taonga hei tāko atu ki a koutou.